Gusii. Wiribia mwancho mori wita seni kya Ndizi TV nidono kwegena mbuyogerete ko chengera chinga kechiga chemeyega yesuguku nigo kwaregani atwe manyamangana maya asenchera yobwikirano nigo cyaragire ENSA EYEMO bono marago bacu tariki 25 nemo umutenyo 12 umwaka wa 2023 ireteriane DORCAS KEMUMA na nigo tokubata nere Petra Mokeira yo kwene kingamali yogine chibicha ago ikeira asenchera yobwikirano. MCA we wodi ya Gachuba Henry Oboya kubwatrana amo na ekiombe kya Priscilla Oboya Foundation nigo barure gosira gocha sabaro kiwa emerongo kyanda na babere abo bakora amatemo a KCPE sebono barachi kwanyolera amabaga sechiskuru sebono ekiombe kyo kirachi kwana kinga abaro kiwa abo bachire sechiskuru cyabo na kogenderia ase amasomo abo omosakyo ito job mangi kurase county ya Nyamira norobotoro asenchera yobwekirano. Merongo kianda na babere abana mbali bakorete buya esa matema standard 8 abana bane kere school ese wordingma lakini bono njaje ya ikatwa mento mwana gatano kurwe school yeri goma sengenjo aba eri goma ya korobo yako bwaji school Jones piche wodi tuaba ebasari yeito tari eri yo MCA ebasari yanka yaga yesiringi chiri buisato na 300 kero mwana esa abana bana ebacha baika 93 kero mwana nyore chibesecho ebaoja goja na baibori bai kukashimane ire chibak joko bogoria ibitabo tuabaire 10 exercise books tuabaire geometrical set ne chikaramu moranje etige tumubu adimare mumochi kwa bana SMI nereke bungu toka omwana naro misiri scholarship chiri kera chinechinke ikomine na mbenkesa awarding nyora bana mbare babere batatu ba misiri na bongo chese foundation yeye toikaranse toro mwanuria na kitora mokonye asome paka ike form 4 yakingo ba kirambu yamano banafunzi bari bigango ba kirambu yamano mokoro mukiraki sinju akiyama oge mabuliska no boko and worked very hard. Otherwise, because of time, I say thank you. Aba onchoreria bechiro ya suneka imbiroro bale maiga yo molero gotuboka obotuko bogo kiera lero ase molero yo osamba enibo eyechibesa chinyenge nigo aba onchoreria abo bamochirie serikali ye county ya Kisii ase ogotaikira na bwango eri gokonya gotoria ase okorimia omolero oyo korenonya nabo nigo baboririe serikali kobatana amo na baraibande kwenekinga nkuru bale ogosira gochasa aba onchoreria bali banyora ogwakwa ase omolero oyo omwasakyo ito Frida Kirbo norobotoro ase enchera yobwekirano. Nonya abande bagendete gochengera esuguku abonchereria korwase chiro ya sunekani go bagendete korera sale nene magayo omolero gotubukana gosamba ebinto byabo byonsi yani yebituma yayi igaiga nonse independent yebinto
igaiga nongo sabachironi muno bone bintu byai yoko ni bintu bikora ku serious yo sabete chironi awa bone bintu byai sarasa Kulingana na baraboni go bamuchiri egari yo kulimia omulero asokonyora goika asinonya nabo amache abagakoberera ekyo kyababera kongukolimia omulero yo Unfortunately karo toika twanyora omulero nabo bwatete bioski seme goika buna murocho omulero gwokaiga bono twataka kuria obokonyire ende gwaka gochie county yaite konye egari njadire igocha agire ndekero yacha na ndenjacha na macha taisaini yarimi yatigera nchira yaenda kuoya macha batena macha bachukua mpaka bono mbarairana abange nigo baenekya gutwara ogosemeria asoboncheria bwabo ilio kwegendereria ase kurende basiririo ogosemeria ku nigo abarai baborigwe kweneke bunango sira bale aboncheria bo anamono chinga kichi skuru chigo chikoigorwa Chibrodo cyane cyayerere ibintu byane byo saruni byayerere ngokodere saruni wana sinyera nke wana bako bagakimuna wana mwana ndi mote university aloro kwenda famwani nona semere tingo kala chimeri wala ndanyana akada ngakuchipesa akibona ngokora gusingo takera no kiyage bana bako rakira na kiuze toko ndokende nalenge gusaba governor abwadera nabarai babonchari omwemsi oito bo Murenda ward musikombad no mwempi bakaranse barigerere barange barakonya bana biashara abanyorira asara egera na barobugia no bategemete no bana bagosomera akoru eye nchano ari abana ngo join bare school egera na barobuo barorene kibara bakonye abana bagenda school gya na kikiage kyabo boigo nigo baeneke buna tariri tangani konyorwa no gwakoko asebaerera obolemerwa bw'ekigali ky'okulimya omulero nakobolia egari ya mwokobekwa ase sub county ya Suneka nebinge byayire byasarikira ase chiro yaito bone ngosaba ase umugabano ito atwanjere to yani to kumusabanche ase sub county ito ya Suneka onye konyarekana to kumusaba egari ya mache nerete mekobo ikiagera bana biashara ngo na chabale fire compliance asingenje yoko konyo kare umuriro no yobeire teriro ri bagari tangani twanyoriro gwako kokuruma twanyoriro gwako konene to sabanga e county yetu ya Kisii era nseyo morai simbarati ni national government yetu wa musikama cyo gumbaroro e county yetu ya Kisii tebwa chigali chiseni chiko tokonya sense mo yokolimyo molero nonya magega yokonyoro gwakoko aboncheria ambanya konyora bokonyi bonde bwensi buna bakoerera toki twa promise dinga kwa gutora bokonyi kwigari ya machi yaba twanacha ekwende yo morero yo tokonyera chinyomba chetu chiaya toko chikobwa dinga chinyomba nje na last year patwani ebyo skibitu mbya yitu workshop tukachukani okonyi twatebe tukunga konyi tore ne county ntonyo tikokonya kunde kwensipi nabotu wakanyete finally account ikaenda up to fail bono nigo abonchereria bo baorokia ogotaisaneka anene igoro yobwaga china boigo kubongia eubi asebabolirie eserikali koimukia egetambukiro kebwenerete nyabiashara basuneka account yeito ni gere nsemono ase sababu yokobanga wechiro basuneka osikori none eubi ere mayaga echiro gwatebete nganko ere wango wekolo chibesa ntora reaction yokorera wechire yasuneka bono na matari onse pia imokira nigabwata omuriro otare gwanja governor oicho ikaranse ne chireye orosere abanyabiashara baito bagende no bugimo buya nari barago akere na gwatenga simba enetaya okonya abantu baito ba sub county ya Bonchari. Frida Kerubo, Ndizi TV. Omwe MCA bwe wodi yerigo manyambega gisesa nigori tukoria rero akora aitaro yaye asichi kanisa imeye county yo ya Nyamira asatarira kanisa ya riabore eria ya nyanchonoria amo na kanisa ya Nyaigesa asa umirana na bakichikura abe wodi yo asaba kirangambu yamono asoko gendera gukora emirimo nere nabo igo nigabarire irabuna nigara chiko baikirania amagendero gusara chikwikirania amagendero
ase ward eyo anene ase chinsemo chia chapara atara chikwene kingama genroje chipara aikiraniwe nabo igoni go mwemusie yo abori abaibori bali babwate omochando obwe school fees anene asabor kwa baba kora amatemwa KCPE kwene kinyankori gibaro bokonya kurwa serikali ye county eyo ya Nyamira ase ensemeria yo morobiro obogosira aborokiwa wose Nyamira governor scholarship yo gotoka ase county eyo kwene kingango sirere aborokiwa bale ase county yo mosakyo ito job mangi norobotyo asenchera yo bokiranu kero abakenya bagendera tegochengera omojega bwesuguku nabo igo balige tigochengera okwamboka omwaka omuya nigo abarai ao bagenda tekoira chinga kechi gosanga nabaki chikura babo asa abande baendera tekorwa ekibabwate ucyasa batabwati asomo MC bewodi arigoma egotoka ibunge kituma saba aserieta nyambega gisesa airetege tambokero gotarira chikanisa cyali abore nyegesa nyanchonoria Catholic egatie chinde elinde gosanga nabaki chikura abwo Kristo beyamore nande no etesu ya ikire ni gabahiranire timbi ya mono asoko bwaterana omwaka oyo nakobaganiria Christmas ekia kitu ya kwanza ni wambie kwa mwaka omuya oyibono wochikwera kwa mwaka ambao tulikuwa nao tukashirikiana na wenzangu wengi sana babonyangatiyo ujumbe na bantu bane tukawafanyia projects mingi nabaerera egatie meroberio akolire nemeroberio aligetigo tigokora buna obwagati bwechipara cyabisi cyabagambi neberoberio ende tukarose parire korumocherwa yenda namba 7 yenda masera yasoka betamayo kama korose tembo terega yasoke baro yenda uti iya bemate na ndito bangete para nere to korose mwoboto wa 2024 pare ndiye koru ilimeta mayu yenda sawa kambona yasoka yaronge sukuru pia nilikuwa nimeongea na sister Felix kama hapa najua kuna shida sana barabara wega sukuru ile kwa sister na tuko na shida ya barabara na rotorore na kutoka fasili ebe na ande garoranga nere mia hili kitu nataka kuambia tunataka tusaidiane development ije kwa watu wetu gera na nilingane karanere pia uwe mumbe kwa public kwa matega ina ekero mochief oisi kitutu ansa beta sara beko bisi tulipatia shamba tukampea patenge asarwa eira kugendera kubasira nabo igukoraria kubwatirana ne serikali ya county Nyamira asebara chikorwa chi scholarship guchakera omwaka ogocha guchia sabana na baiboli bali babwate ubulemerwa basabwa kwelikia ase aba ward admins anene mono abana bakora amatemo a class 8 omwaka oyo nataka kuambia kama mtoto wako alifanya mtihani wa class 8 akanyora marks 300 and above and in a public primary school promo governor or second government go give to scholarship in full akosomera miaka ya school hotel hiyo so tarehe 28 tifomo hicho kichoza kupiki from a central place alicho sie riwama wanapata ngaza ile ulio mwana anataka max yale ni chigoro wachezo bole uliotaka na wale wata max ya mangake na wako consideration na batanani umwaka mmoja kwa January ni form je basari ikitokuwa form 1 na form 2 na jojo tukitia say every application na lia bana baito arati Gingo reporteria Ndizi TV Job Maangi
Muyama no mosakyo itojo mange asorobotero asenchira yobo ikirantogo skamote ekinyoro kiari omuga ejo egotoka ime ya iria nyinyari bali masaba ime ya Kisii County nigo ya mateyamo yaboka no bali no mochana mano maiga yo mosacho yomo oyo manyekaine buna Wilfred amenya mosoti obwate emyaka 52 konyorekanaga kwete na mobiroye gobekwa ange naroche nigo aba mate benke yo obe murunganire egekorekyo ase abanyanyimbo bensemeyo ya ramasha baika ase chinsemecho nakoira omobero nyagosira goika ase nkendu ase boigo bachakia obotuki bwekirete ogokwa komo gaka oyo mosakeito mirret momanye na mange AMAYIA kurwa ase kenyoro kialio muga imeyo wodi ya ichuni ebunge nyalibali masaba nigo ya nyoro no moichano ase omugasolero maiga yo muga kabwe emyaka ya 52 ase lieta Wilfred amenya atoka gaitire no mobero ye kubikwa ase orochirwa liogaro ase nsemeyo ase kolenga no mo assistant chief nsemeyo Hudson Monari nyagusira nigo arenge buyali tkuligoro na nigo arekanete omwelio ense moya mabuko igoro magoroba kumya lero mugaso cyalenganga saa 6:30 kero na terwesi ningo mugako yo mukuru kwa Wilfred amenya mosoti otokire rocha se rochero kurukunga liogaro river akolekananga gakwete kurwaguna wotwaga na isitwa ikororo twanyorekenanga nabo abakweta lero chago elio moisho igaro lekanete maragoba ase market ya mabuko kago cross kuchugwaya igona botuoga na isia basigari barura masha na CID twa confirm alafu omobero yoro sigororo oirwa Kisii General Hospital. Unfortunately I think omwako oyo gato kukwete ekarongo tebona basigari nga area ya omoto na kweto, so we have rushed to the scene to confirm omwako na kwete the latest ya to geta mabuko abayena ba muligiri pakabono ma misasta ekabata ko monyora roje wherever we did this yasa diga mwaka nera umande buno mako ba mu roje AMAYIA bono nigo egendete gukurira eserikali kwene kyabuna umugako yonko nyorale obo ene bwaye otogo kura iga ba minto mangana ndo singo kwanuare akorwa undo korete gento buneke na mugako tabwate kende tari muntu fucho tabwate teni ya muntu nyobwate teni na wale gukwana oyo koreta yanko bwate tole na basigari bakorega sia bengi ya bakoro chungusi engiya na obagotoka no yo minto rambo nare ga iganere na botogo konyana tonyora abantu bakoreta mangana ya no musabchibo ito ambaye ni acting chibu we location ya irianyi nere ntubwate na pamoja tonyore bu minus wolbwe genteke gaki ntutoga sorora bogambi na basigari omonene namuna no mugambi John atokonye kenyoro ekigito kyabeire wobe nande mwana onde na itetu akabe kuroje igobono toroche ngakia etanirie gakitokonye era kenteke gesire nonyana boigo nigo basaba eserikali gotinya oborendi ase nsemeyo ase batebire ase amatuko abangoiga nigo ebikore byoboiti bigendete kororekana asayo mwana magana ya malimu byabo abanyene abagambi mbaro abatureti mbaro gambe kenyeji mukule mwogosinyana genda ase serikali kutebanga abagambi na serikali ekenyore kiyitu kyabeire bubi abantu ligo bakarikuna goitu babekwa chindo che goeta ni chinsa gotiga batokonye naba bakoretaya inde no maene ngase nyasaye tari kurara bache batuke nandi na bara nyasaye nabagana igo tiga serikali itetokonye mugakamenya tabwate mangana na muntu irinde bumaene bororekane umobere onyagosira nigo oirwa ase ngendu ya Kisii Teaching and Referral ase ogendrete gukenderera kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV ile Italiane Mildred Momanye etureti ya bagaka kurwa sorogongo rwa Gusii nigo bono baganirie serikali igosira gosori ya rutuba rwa bagaka iyo boigo manyekaine buna ajua se okunyorwa ase gekoro na boigo ogosirwa ase ensemo ye chigosori ribuna rituko ria rero ryarengeri tukori ogochengera ogetamatuni egosege tamaduni geito nigo abagaka bo bakora chigosori echo ase ensemo ya bosongo
asebono banyakwana yose babolire serikali kwenekinga nkobasira ere nigo balenge gochengera litukerio liutamadini ekero baenekinga bakire chego ose bagwasoirie egosori yo ya ajua omusakyo ito Ndemo Steven negira na sensemeyo na gutwaraganaria orobotiro kubwatie muntu uko bugetutu no twanto kugora ntoko yani takugoreka ntoko korengana nege korokyo Gusii egosori yoro tubarwa bagaka ne egosori are kogosorigwa na bagaka sichinga kichabo chogo timoka magega yogo kora chigasi chiabo chiakera rituko ne egosori are korenta mabamerani koruchinse amo ao abo bare gotogigwa na batiotereri kibagenderete na mameranio Kuruchi bakakambari kumenya kubaji gwaka mepira bakakambari kumenya kubaji kono kumenya kwa chipara muna bana bone kinege ntukiari kubareta hamo muneke Gusii kubareta hamo bana gutibirira naende bana gotogania ekero oboche muno bagenda gwako bagotogania abande bana gosori riororo yani rende yabe gosori yabagaka nande gosori bwato murembe aseruse ya December nige kiombe kia mwanya getinge Kisii kiarigania mamirania bene yegosori yeye bona baba gwaka omugetutu amono monjari bona mugetutu no monjari baakire garo baakire omugetutu no monjari babwana lakini final njiraba monjari ni gabo mugetutu na aigo mubasi nero ibagwaka no mumachoge umumachoge nere ni gagendrete gwaka no monjari oriobwa mugetutu nero genderete bono iga ekero bono baetire bakorire final bamanye gwaka bari bono babuboka bari babwete boka bono bamanye gwaka final erire tumanye kurwo tuchake gutangasa orio mutangani obuire egosori ya jua ne egosori yake irwe kokasogo kianania emechando yake bongo amona gusiro bwa matobuya abagaka ko bari gisarate nero bagaterekire erinde banya gwaka egosori yeye onyo kwarenge na bombochu na mugako mino koko nyaka igo mokonya gosekererania goso bombochu obo bwarenge gosira nande chigosori echi nonyine birengererio wabibwate okonya gwaka gosengosari birengereri biringosira byarenge nobwati nanda amachaya abarenge unandi yogo nonyombo rwaire ntubo mwaro kanga borwaire bwa birengererio borwaire bwa sukari ntuntu abo bwate ningi kiarenge gosiria marwaire aya ntuntu are gotwara birengereri ebyo kigwatu arakerengererio igoko genda nde gwakunoro tuboro kwangusa ende gwaka kaigo kwabwena okoboria bono na serikali gosire gosori yeye eria ikere bisaku ne bigorie binge na botwaro gosabe serikali etokonye agende none school cheito abana banyare ko bakubundusu abanyare ko bakomanyana kibagwako bochobo egeko gorobo chobo na bakabatebire nigo bogosirie birengererio igonga bogende none chi school abana baito begerigwe nabokera begento kiengencho tware gosabe serikali yaito mutare gwancha mutoiranerie orotuboro rweke Gusii gochigosenaria marwaire aya achire ya sukari arasire nonyombo mbochi montarenge gotwara obochobo na bware gotobwatania erinde omorembo oba koripoteria Ndizi TV edietariane Ndemo Steven tugutigara ase chinsemo ye chigosori nigo boigo timu ya bararia ya Kisii Media na boigo ya umerana neria ya Kyong'ong'e FC asibomerana ase egeti kya Morenyo igike gotoka imeya Nyateko Kisii County ase bariganete enkoyo yeritukoria lero ose gochengera chinga kechiga chemega Yesuguko timu ya bararia ya Kisii Media nigo bono yabwa enkoyo eyo ase yabaka ose yaka timu eria ya Kyong'ong'e FC chigori isano ase timu eri ya Kyong'ong'e yabo ne ose yabeka chigori isato nigo bagokera ogobui obo ase bono barachi kogendera kokora ama gose kogendera kobwatia enkoyo eyo bunenchire yamo yo gosira abasae nabo igomo sakyo ito Steven Ndemo na warabotiraso enchira yo wikira
no game ya rombi ya lenge atoire exposure twa chi opponent wacha sana chiro no chiro chi well prepared chi lenge ona go mpira mbio lenge to enjoy ile game. Njengoro kwa Alex Nyamoya mchene player Kiongo FC game ya rombi ya lenge onye korende twakora chi mistake nke gora kini next time kora kebisha tono yetu akil 5-3 mtu toka tambia ya lenge nje bobe mono na challenges chenge nke ga kego tumejaribu. So tuna welcome tena next time wakuje tucheze game. Timu ya Barariera to arembiere ne timu yengia na ndembia soko tuikange. Twanya kanyara timu une yego tuikange iganchera ngabune. So sisi tumeshukuru na next time pia tunawaomba wakuje tutapata tuko prepared. Game ya rombi yare ngera kini ama gosi na ngoma kama first half ndo ngewe ya alafu second half ase chi sabu tu akana chichare te shida mwana. Timu ya Kisii Media ya supportere na materials Jones pia play tagete zoezi no bali transportation kucheza zoezi lazima no bali kile tuko mbabade igari otoire zoezi kile tuko. Kiongo FC is my home team. Just tuweke request kocha say Kisii Media wacha at least tukuze talanta mashinani. Tuwasaidia ingia na the Kiongo FC team ya very so disciplined and as obvious Kisii Media wasaidia ingia. So we urge the Baribari Skari well wishers if they are willing ba partner na into so that we make sure we are encouraging talent bunechi mashinani all over. Tugutigana asense meyo ye chigosori ni gobono gose umurai wense umukonyi bomurai wense rigadigashawa ni gori tukoria rero aregania abana ase enkayaye ase ababa wochingera litukorie suguku ase bono abate byamangana mange anena aso gosanga asense moye chindagera nabo igokoba omoyo nabo igobosemya ase litukoria rero aregania omoyo yo ase enkayaye asense meri ya matira iyo gotoka imeye county ya Nyeri ase ekerenge kerene kyarenge kyogosanga amone chamate chiria chitari kwenyara ase okoba chindagira nabo igo kosoria chigosori au echo chikirana ase enka yaye nabo igo chinga kyecho chomoyego yo ni go igo omokonyi bomorai wensiri katika shawa ate babuna nige serikali ya Kenya kwanza ya bekire merobiro wekeranu kwene kinga ngosirere aborokiwa ase nsemo ya masomo anene ase omoroberio omoyia oyo OCBC oyo go chikwene kinga nigo orachi gokonya aborokiwa ase amatuko ari moto boigo gashagwa nigate babuna nigo serikali ya nekiringa yarikire abarimu baisaine erigo chekoro amasomo aisaine gosa amasomo amayago che ase aborokiwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Nataka kuwashukuru kwa kuitika mwaliko wangu kufika hapa kusherehekea Krismasi ya mwaka 2023. Mulifika mapema, mumepata nafasi ya kushiriki katika michezo. Nimekuwa na nyinyi pale na pia mimi nimefurahia. I want to take this opportunity to send a Christmas and New Year message to all the children of Kenya and to tell them that I love them and we wish them the very best. And President William Ruto and I have gone out of our way to secure the future of our children, because this generation is Kenya. Our Kenya is our young people. And that is why when we came to office, the president appointed the Presidential Working Party on educational reforms to reform CBC and other education programs to align them with what is good for our children. Again, young children, you know, our government has employed 56,000 teachers to make sure that the pupil-teacher ratio is improved. And therefore, we are going to have a very good education program for our children. Na kwa hivyo mimi nashukuru sana vile mmefika hapa na vile muko wengi. Omwancho moriengo wakirangambi ya monaso kurigeria mangana maya ase ENSA yega EYEMO odieteriane DORCAS KEMUMA nigo twabatanere Petra Mokeira oyone kingamariogi nechibicha agoikeira ase enchera erengikiranu twara oborigererio buya emeya Ndizi TV nabwo bwansu obwo Gusii.